Үтүө күһүҥҥү күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн күн ортото буолла, күөх экраҥҥытыгар чугаһаан, эһигини кытта дьиэ кэргэҥҥин аллаах биэрии үлэтин саҕалыыр. Ол курдук эһигини кытта ыытааччылар Мария, Ариан Свиновойдар. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ истиҥ таптал, эрэл, ону тэҥэ махтал баар буоллаҕына, дойдубут бигэ туруктаах буолара сарбаҕа суох. Онон хас биирдии дьиэ кэргэнтэн туох барыта саҕыллар. Бүгүн биһиги студияҕа Гуляевтар, Макаровтар уонна Неустроевтар диэн ыаллары кытта билсиэхпит. Кинилэр дьэ бэйэлэрэ олоххо оҕону иитиигэ ураты көрүүлэрин туһунан, дьоҕурдарын туһунан уонна үлэлэрин-хамнастарын туһунан кэпсиэхтэрэ. Быһа эфиргэ үлэлиибит биһиги доҕоттор, онон бу баҕа санааларгытын бу аллараа көстөр нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Биһигиннин Биир эйгэҕэ буолуҥ. Дьэ биэриибитин саҕалыыбыт, күөх экраҥҥытыгар чугаһаан, биһини кытта бу кэм устата бииргэ тэҥҥэ буоларгытыгар бука барыгытын ыҥырабыт. Уол оҕо аҕатын туйаҕын хатарар диэн өс хаһаана баар, дьэ бүгүн биһиги култуура эйгитигэр биллэр-көстөр дьиэ кэргэни кытта билсиэхпит. Бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Юрий Алексеевич Макаров уолунаан Алгыс Макаровтыын ыалдьыттыыллар. Ыалдьыттарбыт үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ тоттон бастан туран билсиһиттэн саҕалыаххайыҥ. Биһи билэрбитинэн эһиги Ньурбаттан төрүттээххит. Биһи Ньурбаҕа үлэлиибит, мин үлэлиибин, бу уолум үлэлии сылдьыбыта. Ата бэйэбит буоллаҕына Чурапчыттан төрүттээхпит. Мин Чурапчыбыт. Бу Алгыс Майаҕа төрөөбүтэ. Чурапчыга эмиэ үөрэммитэ. Хатылы, Хатылы дэриэбинэтэ. Дьэ, оттон Ньурбаҕа хайдах көһөн тиийэн, хаһан көһөн тиийэн дьонно үлэҕит, хамнаскыт саҕаламмытай? Мин 85 сыллаахха щепкини бүтэрбитим Москваҕа. Уонна армия сулууспалаан бараммын, 87 сыллаахха эдэр специалист быһыытынан Ньурбаҕа ананаммын онно тиийбитим. Мин 87 сылтан Ньурбаҕа үлэлии сылдьабын. Оччолорго бээлэрэ аныыллар буллаа дии? Оччолорго министерство бэйэтэ аныыр этэ. Онно тиийэн үлэ-хамнас саҕаланна. Онно тиийэн онтон 87 сылтан тоҕус оҥул артыстаабытым. 89 сылтан бэйэм бастаан самостоятельно үлэ туруорбутум. Спектакль. Алампа хоһооннорунан. Онтон 9 сылтан главный режиссер, художественный руководитель. Ол быыһыгар 11 сыл дириэктэрдээбитим. Билим уус-уран халайааччыбын. Үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьаҕын билигин? Үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьабын. Наһаа үчүгэй дии. Бу билигин аҕыйах хонуктааҕыта Ньурба театрын Иркутскайга дьаһарытым. Ити федеральная программа бар, Большие гастроли диэн. Ол онно тиэммит Черемхово диэн куоракка үс спектакль туруоран кэллибит. Көрдөрөн кэллибит. Нууччалыы тылынан? Ахалы. Ахалы тылынан. А, то синхронный переводтаах. Ол иннинэ ити обменный гастроллар неделя иннинэ Иркутскайдар Ньурба кэлэн оонньообуттара. Икки спектакли ол кэнниттэн неделя буолан баран биһиги ити Иркутскайга Черемхово куоракка бараммыт үс спектакль көрдөрөн кэллибит. Наһаа үчүгэй. Һин дьон сэҥээрдэ да дии. Оттон Бир опыт атастаһыыта иҥин буолла дии бу маннык. Оннук буолла дии. Ол итиннэ биллэн туран Черемхово куорат көрөөччүлэрэ Үрдээх театральнай куорат эбит. Уонна Ньурбаҕа эмиэ Черемховалары үрдээх үчүгэй ылбыттара, ылыммыттара көрөөччүлэр. Урут Ньурбаҕа бу биһи бэйэбит нуучча театра ыдьааччы гастролга. Ата ити атын регионтан атын театр нуучча театра кэлэн оонньооһуна Ньурбаҕа эмиэ саҥа буолла дии. Саҥа тыын курдук. Ата биһиги буоллаттан ити Черемховаҕа тиийэн перевод синхронный переводтаах гынан баран ата биһи спектакльдэрбит уопсайынан улаханнык переводка наадыйбат спектакльлэр. Онон буоллаттан үрдээхтик ылыннылар. Сүйдүк көрүстүлэр. Сөп. Дьоттон дьиэ кэргэҥҥит туһунан билсиэххэйиҥ. Эһиги дьиэ кэргэн дьэ хаһан тэриллибиккитий? Биһи Надежда Гаврильевна кытта 12 сыллаах холбоспуппут. Кини идэтинэн медик. Эмиэ уһуннук билигин ити оскуолаҕа истибэт оҕолор оскуолаларыгар онно медиктыыр. Ити эмиэ уһуннук үлэлээтэ. 12 сыллаахха Холбоспуппут уонна бу алгыс 83 сыллаахха төрөөбүт. Уонна биир кыыстаахпыт Наташа диэн 88 сыллаахха төрөөбүт. Уонна атын сиэнэр этэр буоллахха сэттэ сиэннээхпин, биир хос сиэннээхпин. Хос эһээбиккин Хос эһээбин. Дэ дьоллоох киһи эбиккин дии. Дьоттон алгыс эн утум халҕанар диир буоллахпыт. Дьэ батта бу култуура эйгэтигэр дьэ аҕан туйаҕын хатараҥҥын, артыыс идэтин ылаҥҥын, кыра сылдьаҥҥын дьэ төһө элбэхтэ бу аҕаҕын кытта тэҥҥэ сылдьыһар этигиний? Атын мин аҕам армияттан кэлэн биһитин Ньурбаҕа көһөн барарын өйдүүбүн. Ол онно биһи Мындаҕайга этэ да? Мындаҕайта. Ийэм онно үлэлиир этэ. Онно олорбуппут, онтон биир үтүө күн кырдьыга ол УАЗигынан кэлэн көһөн Ньурбаҕа тиийдэхпит. Онтон ол дьэ Ньурба театрыгар аҕам үлэтэ саҕаланнаҕа дии. Миэхэттэн кыра дьоммут этэргэ дылы оҕо сааһым театрга ааспыта. Ол курдук туох баар бу аҕам хаҥа хаҕалаабыт бастакы спектакльлэрин хайдах кини бу үлэлээн таххарын иһин барытын көрө сыртаам дии. Онуттан билигин барытын өйдүүбүн. Ол спектакльлэрин, туохтарын барытын өйдүүбүн. Тоҕо диэтэххинэ, ол хаҕана хаҥа театр эргитигэр сыстыбыт оҕо нууччалыы эттэххинэ улахан туох ыллаан дии. Впечатление дии соһуйуу ол иһин ол спектакльлэри бу этэргэ дылы бээһэ көрбүт курдук өйдүүбүн. Онтон иһин бир оҕо дьоммун арааһынай ити кружоктарга эн кыттар этим. Ол курдук үҥкүүлээн да ылбытым диэххэ сөп, театр да иһинэн иһин биир арааһынай тэрээһиннэр иһин бөҕөтө буолаллар этэ, онно барытыгар кыттар этибит. Онуттан оҕо сылдьаммын биир улахан испиктээкилгэ оонньообутум мин. Ол онно аан бастакы бу сыанаҕа онно артыыс быһыытынан сүрэхтэниим буоллаҕа дии. Аҕам спектакльгар Кыһыл ойуун Ээ, улахан Ойуунскай спектакль онно ойуун тугу буолбутум кутуруксут буолбут дии. Ону киэһэ дьиэбитигэр репетициялыы этибит. Ону барыта өйдүүбүт. Ынырык этэ олох. Киэһэ үөрэнэн кэллэхпинэ дьэ этэргэ олох түүннэри олох репетиция бөҕөтө. Онон бастакы үөрэхтэрим оннук ааспыта. Ол кэнниттэн иһин биир ыһыахтарга, театрга иһин биир арааһынай туохтарга барытын кыттар этибит. Оннук курдук туохха иһин бассаһдьытым. Алгыс Макарова уһуох ааспаттар диye. Бастакы этэргэ гастролум Мирнэй ыһыаҕар бараммыт үлэлээбиппит. Онно эмиэ кырабын буоллаа дии. Оскуола оҕотоҕун. Аhaa, 12 хастаахпын, хастаахпын, кыра этим олох. Ону аҕам былаана куруутун хайда эрэ соһуччу аатык үөрдэр этэ миигин. Киһи этэргэ дылы күүппэтэх өттүттэн буолла. Дьэ, холобур, Мирнэйгэ тиийэн бараммыт, ол хаҕана ийэм уонна бииргэ төрөөбүт балтым Наташа Нерюнгри куоракка Сувак диэн туохха үөрэнэ сылдьаллар да. Мин была аҕабын кытта олоробун дии. Онно ол аһыртахпына аан бастакыбын ити Чокопай диэн бичиэнньэни аҕалан биэрдэ. Гостиницаҕа Оо, аны аҕалан биэрдэ, ону хас соһуйдаҕым дии, бу тугуй дии, аан бастакыбын көрдөҕүм дии. Ону бу эйиэхэ ийэн ыппыт диэн гриттэн диэтэ. Ону итэҕэйэммин чэ ону үөрэ-көтө иһиппит. Онно ол иһин онно онно сылдьаммын бастакы тугу көрбүтүм рынок диэни Мирнэйгэ сылдьаммыт. Ити аҕам туохпутун көрсүүн дии. Онно эмиэ чабардуут диэн онно тиийэммит биир туохпа күлүүлээх пай түгэн буолбута. Онно тиийэн баран аан бастакы ити D&D компьютердар үөдэйэн кэмнэрэ этэ. Ынырыктык оҕо барыта ону баҕарар буолар. Ону тиийбиппитигэр ол баар атыыга турдаҕа дии. Уонна ол D&D атылыы турар аттыгар музыкальный центр турар. Ону аҕам этэр, тал диир, туга атлаһаҕыный диир. О мин D&D ылаарар булаҕым диир. Оны анараа киһим дьэ дьэлби хаҥаран рекламалаан хайаан бу оҕо өйүн барыта сүүйэн диир курдук музыкальный центр атлаһан баҕа Вот. Оннук курдук хаҕаламмыта онуттан Мин ол кэнниттэн Чурапчыга көһөн барбытым, Чурапчыга үөрэнэ сылдьыбытым. Онтон оскуолабын бүтэрэн бараммын, биир сыл бараммын УСПТУга үөрэммитим Одьулууҥҥа. Онтон Нерюнгри театрыгар вспомогательный состав диэн бастакы ол театрга үлэлиэҕим. Нерюнгрига. Онон онно тиийэммин биир сыл курдук үлэлээн бараммын бу АГИКИга кэлэммин үөрэххэ киирбитим. Онно 2007 сыллаахха артыыс үөрэҕин. бүтэрбитим. Бүтэрэн бараммын оттон бастаан эмиэ этэргэ дылы ити үлэлээн хаҕалаабыт сирбэр направлениенан тиийэммин Ньургуйга үлэлээбитим. Онтон 2012 сыллаахха төптөрү куоракка кэлэммин Саха театрга үлэлии сылдьыбытым. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу аҕабын кытта кэпсэтэн бараммын бу Ньурба театрыгар тиийэммин режиссердаабытым, онно главный режиссердаабытым. Алта сыл курдук Ньурба театры үлэлээн бараммын бу быйыл январь ыйгаттан тохтооммун куоракка көһөн кэллим. Көһөн кэлбит күнсэн оруннаах, тоойдахына биһиги сериалга көрбүппүт. Уот Дьулустааҥҥа. Ол отон ааспыт биэригэ эмиэ кэлэн кыттыбытын дии, онтон ол туһунан кэпсээбитин. Ото билигин өссө сериалларга уһуллаҕын дуо? Оо, билигин сериалларга сериалларга уһулла иликпин. Киинэлэргэ оттон үлэлии сылдьабыт. Мин билигин буллаҕына бэйэм туохпунан үлэлии сылдьабын. Бэйэм бэйэбэр диэбит курдук. Ол онон творческое объединение диэн нууччалыы эттэххинэ көр диэн туох арыйбыппыт ИП. Ол бунан билигин үлэлии сылдьабыт. Бу быйыл сайын Тааттаҕа тиийэммит биир сахабыт дьонугарыттан үчүгэй баайы чэпчэки комедия устан бүтэрдибит. Аа, билигин пока онно үлэлии сылдьабын. Оннуттан Үтэбит, аха. бэйэм бэйэм эмиэ оонньообутум. Ото ол онно Комедияҕа оонньоотум. артыыс быһыытынан аха. Дьон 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 барытын тириһигиир бу куруутун наар куһаҕан дьоннору оонньуугун Ону хаһан эбитэ туох осоролго онньугун да дьону билин табаарыстарым этэргэ ылыттан күлэллэр. Уол күүтэ барбаккаҕын бэйэм бэйэҕэр этэргэ ылы сценарий суруйан баран уонна киинэҕэ оонньоотум. Ол иһин комедияҕа боруобаланан көрдүм. Онуттан бу кэлэр сылга таһаарыахпыт, онтон дьон сэргэ кэлэн көрүөхтэрэ, сыаналыахтара дии саныыбын. Мин ити киинэҕэ быйыл Таатта бараммын эмиэ уһулла сырыттым. Буолбар. Ити баар. Уонна сөбүлээбэтэр быһыылаах. Сыйылынным быһыылаах. Ох, сөбүлээбэтилэр буота. Аҕам дьиҥинэн үчүгэй баатык оонньуур, артыыс быһыытынан. Ону просто ити бириэмэбитинэн сатаан сөп түбэспэккэбит. Бу баһыдьабын манна уонна булумнаады быһыылаах ити. Орону үлэлэрэ хааланна. Бу билин Иркутскайга барар туохтара хаалламмыта, ону биһи хаһан Тааттаҕа ол бүтэн кэлиэхпитэ дылы уже үлэтэ хааланан бараал. Онон кыккырытык куоттардыбыт дьэти. Ата һэн би инникитин өссө даҕаны үлэлэр баар буолуохтара. Юрий Сечи көрүөххүт диэн. Ата театрга чугас соҕочоҥ буллаххытыттан биллэн турар. Оттон дьиэ кэргэнинэн туох үгэстээххитий? Аймахтаргытыр эмиэ маннык театрга үлэлиир дьоннор бааллар дуо? Маннык. Түмүстэххитинэ эҥин хин биир кэпсэтиигит маннык айар дьиэ кэргэн буоларгыт быһыытынан хин биир биир кэпсэтиигэ театр, киинэ игин эйгэтигэр ордук чугаскыт буолар. Биһи дьиэ кэргэҥҥэ театр киинэ айын кэпсэтиитэ олох хаһан да буолбат. Үлэлэннэн диэн. Биһи театр туһунан кэпсэтиигин ити биһи дьиэ кэргэҥҥэ ити олох кэпсэтиллибэт. Иһитэ муһуннахпытына күннээҕи дьиэ Түбүгүн түбүктэрэ ол тула кэпсэтии буолар. Ты уонна биһи семьяттан уопсайынан бу творческий эйгэ буоларбыт быһыытынан элбэх творческай семья буолуо. Аха хаддара дьиэ дьиэ курдук дьиэ кэргэн курдук бары бииргэ түмсэн олорботохпут диэххэ сөп. Ураты бу уолум хас тэһиринэн ити Чурапчынаан, Ньурбанаан игин ийэтэ хуоҕина ийэбит Нюрингринан куоратынан чэ оннук куду миннаа Ньурбаҕа Нинан тахаддырабыт туох оҕус ити творческий семьялартан үгүстэр оннуктар буолу дьиэ кэргэннэр. Онон тутара диэн биһиттэн дьиэ кэргэни сүрүннээн тута сылдьара диэн онтон ийэбит буолар. Кини биһи олохпутун, инникибитин, оҕолорбутун, сиэннэрбитин чэ кини сүрүннүүр. Дьиэ кэргэн кини сүрүн киһибит, күүспүт кини. Ата бииргэ төрөөбүттэртэн мин бырааттарым бары мин ийэм аҕам эмиэ аҕам артыыс этэ. Ийэм наһаа үчүгэй ыллыыр этэ. Онтон ити барбыппыт быһылаах. Уоннаттан ийэм балта эмиэ республика биллэр ырыаһыт этэ Елена Иванова диэн. Уонна ити Убайын кыыһа бу телевидение эһиэхэ үлэлээбитэ, урут диктордаабыта, Ольга Иванова диэн истэн бэлгип була урут. Ити биһэ дьиийбит. Кэнники бырааттарым Андрей диэн быраатым билигин Тумулга народный театр режиссера. Биир быраатым Вася диэн быраатым эмиэ культура колледжын бүтэрбитэ. Туона тимин бырааттарым балтыларым бары ыллылар. Бары культура сыһыаннаахтар. Отен ыллыгын ду? Ох, мин олох ыллаабаппын, мин дьону ыллатар идэлээх. Ыллаатахына хакаска баран хаалыахпытын сөп. Бу хаалыахпытын сөп. Идэбин уларытан кэбиһиэм диэн куттал баар диye. Дьоттон бу алгыс дьэ кыра эрдэҕиттэн хим биир маннык артыыс буолуон, игин сибикитэ хим биир биллэрэ буолуо диэн аҕа киһи быһыытынан элбэхтэ көрө сылдьыбытым буолуону. Артыыс идэтин ыларыгар дьэ бастаан хайдах ылыммыккыный? Элбэтэр маннык Чакапайынан, музыкальный центрынан хайаан дуу, элбэтэр именно маннык бэйэтэ баҕаран туран кэлбитэ дуу? Мин санаабар бэйэтэ ити эйгэтэ кинини онно сыһыарбыта буолуо сыһыарбыт буолуохтаах дии саныыбын. Биллэн туран бу олох туохтан туран бу ирдээн туран кинини театрга соспотоҕум. Уонна артыыс буол диэн мин мин өссө артыыс буолары улаханнык культураҕа барарын улаханнык өйүлээбэтэҕим эрдэттэн. Биһи мин бэйэм олохпун көрөр этим. Мин киниттэн дьиэлээх-уоттаах, хаһаайыстыбалаах үчүгэй баатык олорор курдук көрүөхпүн баҕарбытым. Это культура киирдээн оттон культура театр сүнньүн мин билэр буллаам дии. Оттон бэйэтэ баҕаран туран ти туох да күүһүлээнэ суох. Оҕо баҕарар булаттан мин даҕаны улаханнык утарсыбатаҕым. Оту бэйэтин дьылҕатын бэйэтэ быһаарар дии санаабытым. Уонна итинник буолан билигин артыыс бүтэрэн хаана жүрэхтаҕа дии. Оннук оннук быһыылаах. Ото ти туспа олоруу, тинник кырдьык айан эгин хин биир дьиэ кэргэҥҥэ баар диэн эттиҥ. Ону ити уустуктарын дьэ хайдах эһиги аттараҕытый үлэ быыһыгар? Тургутуну ааһаҕытый? Оо, дьэ элбэхтиэттэн бэйэм токуйдуун хайдараттан туох диэн киһи этиэ эбитэ буолла. Ото бу олоххо аналбыт диэн баар быһыылаах дьылха ыйаах диэн баар баар быһыылаах дии саныыбын. Онто биһи этэргэ да тулуспуттан бу бу эйгэнэн дьылхабыт манныгы ыйбыт быһыылаах. Онтон ол онон даҕаны сирдэтэн сылдьабыт быһыылаах. Оннуттан өссө төгүл этэбин ити биһиги дьиэ кэргэҥҥэттэн бу хаамай сүрүннүүр ийэбит буолар. Кини тула киниэхэ ыарахан буолуо гынан баран кини биһигини барытын түмэр, барытын өйдүүр, алкыыр, түмээччи кини. Оттон дьэ бары түмсэ түстэххитинэ дьиэ кэргэнинэн туох маннык үгэстээххитий айылҕаҕа саха ыалынан аһаа маннык туох үгэс Атын бу маннык олох атын ыалтан атын дьиэ кэргэттэн туспа туспа туора баар диэн биһиэхэ иһин биир ханнык баҕар дьиэ кэргэн курдук айылҕа сылдьабыт, сир астыыбыт, бултуубут. Ити саха киһи сиэринэн дьэ олох атын туспа суох. То уонна ити бырааһынньыктарга бииргэ бииргэ алаһатыыбыт. Итинник курдук ханнык баары дьиэ кэргэн саха саха киһи сиэринэн дьоннук. Хин бир утаххая баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ тургутуу даҕаны баар буолар дии. Баар Биир буолар. эриэ-дэхси били остуол ньуурун курдук тэҥ буолбат буоллаа дии олох. Онон дьаттан ити түгэҥҥэ киһи хайдах буолуохтааҕа буолуой? Аны сүбэ курдук эйиттэн истээри. Ити итинниккэ Өйдөһүү наада дии саныыбын итиннэ ити итинник балаһыанньалар буоллахтарына киһи мин дьиҥинэн бэйэм ити театрга сүрдээх требовательнай эҥин соҕуспун гынан баран дьиэ иһинээҕи вопростарга мин сүрдээх этэргэ дылы устуупчубайбын. Иннинэ дириҥэтэн Дьэ кииссэн ол дьэ мөккүһэн дьэ туохтуур мин бэйэм оннук тугум суох. Иннинэ хайаан да биир өттө син биир сымнаан биэриэхтээх, өйдүөхтээх. Уонна мин оттон били Кэргэним уһуннук хоҕотоон иһэн буоларын быһыытынан дьиэбэ кэллэхпинэ кини кинини өйөөн чэ кини өйүн санаатынан олоро сатыырбын сөбүлүүбүн. Киирэммин онно били дьаһайа аниин барарбын чэ. Это иитии буолуо дии. Оннук эттон дьэ алгыска эйиэхэ хайдаҕый бу эмбиирэн тумус туттар холобур оҥостор киһиҥ эйиэхэ аҕаҥ буолуохтаах. Оннук баалла. Ата бу кырдьык кэпсэтэн ааспыт курдук ыарахан иһин биир тохтор баалла бу тоҕо даҕаны бары этэргэ тус-туспа олордохпут дии. Оҕо эрдэхпиттэн хэп аҕам бу Ньурбаҕа үлэлии сылдьар, мин Чурапчынан дии, ийэм былаана Нерюнгриынан куоратынан диэбит курдук. Ити иһин биир дьиэ кэргэҥҥэ охсуулаах баа буоллаа дии. Ол эрэн ото күүстээх буоларга Ол эрэн былаана иһин биир оттон бу баччааҥҥы ылы бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн, таптаан диэбит курдук биир тылын дьиэ кэргэн курдук күүскэ тутуһан сылдьабыт. Онно мин эмиэ оттон бу этэргэ аҕам суолунан бу үлэлээн хаҕалаан иһэммин кырдьык эмиэ токкуйдаан көрөн бараммын ити ыарахан кэмнэр буолахтара дии. Оҕо дьон туспа олороон, дьиэ кэргэнин кытта эн туспа олороон, кинилэр туспа бэйэлэрэ олороллор. Онон ол иһин итинтэн сылтаан эмиэ Бу аҕабын кытта уһуннук кэпсэтэммит, толкуйдааммыт, бу маннык мин бу көһөн кэллэҕим дии. Дьоммор чугас буолаары диэбит. Оннук Онон хайа да баҕарар түгэҥҥэ биир тэҥҥэ сылдьар Оннук буоллахпыт. да буоллаа. Чэ, бу биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар Макаровтарга эһиэхэ махтанабыт. Бу курдук оттон удьуор салҕана турдун. Оннуттан кэлбиккитигэр сүтүгүл махтал. Син доҕоттор, биһиги кылгас сугуйукка бардыбыт, көрсүөхпүт. Ити курдук дьэ биһиги кылгас угуйукка тохтоотубут салгыы эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини иннин диэки ыытабыт. Киһиэхэ үлэлээх, дьарыктаах буоллаҕына киһи бу олоххо биллэн туран ситиһиилээх буолар. Онтон биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр бу балаҕан ыйын 26 күнэ урбаанньыт күнүнэн биллэр. Бүгүн биһиги бүгүн урбаанньыт дьиэ кэргэттэри кытта билсиэхпит. Дьэ кинилэр биһиэхэ бүгүн Намтан кэллилэр. Урбаанньыт дьиэ кэргэттэрин көрсүөххэйин Григорий, Эльвира Гуляевтар оҕолорунаан Кристиан, Валентин, Дьулустаан, Уран. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ намтан айаннаан кэллигит. Аха, суол хайдаҕый? Чутан бисиһиттэн хаҕылыбыт буолла дии уонна бэйэҕэ тускутунан билиһиннэриҥ, эһиги дьиэ кэргэн хаһан тэриллибиккитий? Биһи буоллаҕына 2004 сыллаахха ыал буолбуппут. Колледжка, Намнааҕы педагогическай колледжка сылдьан билсибиппит. Онно сылдьан Намнааҕы педагогическай колледжка сылдьан билсибиппит. Онтон көрсөммүт ыал буолбуппут. 2004 сыллаах улахан уолбут Кристиан. 2007 Валентин. Онно бу Дьулустаан. 2016 уонна 2025 бу кырачааммыт Уранчик. Уран. Түөрт оҕолоохпут. Түөрт оҕолоохпут. Аллах жанна. Аха, дьэ ону туох үлэлээх хамнастаах ыаллар буолаҕыт, туох идэлээххитий? Мин бэйэм Сахатранснефтегазка үлэлиибин. Кэргэним буоллаҕына Павход олорор. Кырачааммытын көрөн. Курдук библиотекаҕа үлэлии сылдьыбыта. Хонтаарга. Онтон Намга көһөн кэлбиппит. Төрөөбүт дойдум Нам. Намга эмиэ олоро сылдьыбыппыт. Онон манан кэрийэн Наммытыгар син биир төрөөбүт дойдубутугар кэллэхпит. Ханна бараартыгытый? Биһиги бу диэн эттэххэ 2018 сыллаах ылыымы Намҥа олорбуппут. Онтон 2019 сыл Хаҥа дьылы көрсө Москваҕа барбыппыт. Онтон дальше Калининградка тиийэн баран онно олохсуйа хаалбыппыт. То эрдэ былааннаммыппыт. Баста баран көрүөхпүт диэбиппит уонна онно бараммыт олорбуппут. Икки сыл курдук олорбуппут онно. Ото тоҕо Калининград Москва буотай. Атын Калининград били муораттан чугас иин диэн. Киһиэхэ били муора халгынайын туһалаах диэн. Сылаас игин. Сылаас игин аһаа. Оннук курдук. Онно бу оҕолоргутун илдьэ сылдьаҕыт? Олорбутун бар үһүөннэн дэһдьибиппит. Чүө баатык онно оскуола үөрэммиттэрэ. Үс уолбут хаҥа хаҥаран эрэн оромун Калининградка баран десакка киирбитэ. Дьэ. Оннук курдук. Хайдах эбит дойдугутун ахтар эбиккит? Дойдуну киһим биир ахтар хаха киһитэ буоларын быһыытынан биир төрөөбүт. Хахам хирэ хем биир угуйа турар эбит. Антах баран олорбуп ити балтараа хыл курдук олорбуппут. Хыл аҥара Польшада хан үллээбитим бэйэм, сварщиктаабытым. Онно дальше барыам дии санаабыппыт, онтон хайдаар иһин биир хахабыт хирэ ыҥыра турар эбит. Төрөөбүт дойдуга. Ол иһин толкуйдаан бараммыт төрөөбүт дойдубутугар барар эбиппит диэммит кэлэн хаалбыппыт. Дьоттон Эльвираны кытта билсиэххэ, бэйэҥ Хунтаартан сылдьаҕын дии. Дьарыгын туһунан дьэ кэпсээ, үчүгэй баҕайы биһиги студиябытыгар бу кэрэ көстүүлээх оҥоһуктар кэлэн тураллар. Дьэ бу эһиги дьиэ кэргэнинэн оҥороҕут. Аха. Мин буллаҕына ата бэйэм кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуубун, били эбээбин кытта иистэнээччибит игин. Онтон буллаҕына ити педколледжка үөрэнэн дьоммун дипломнайбын туоһунан илин кэбиһэр оҥорбутум. Аха, онтон хаҕаланан барбыта. Аха, онтон туоһунан илин кэбиһээри билин оҥорор эт туохпар. Да свободный бириэмэбэр. Кэргэним көмөлөһөр этэн, Онтон кожаҕа көспүппүт. Кожанан оҥорор буолбут. Бу материаллара кожа. Аха, бу буллаана кожанан оҥоһуллубут. Илин кэбиһэр. Аха. Көрөн кэбиһин эрэ. Бастаан илиинэн оҥорор этим. Онтон буллаҕына били элбэх паайын оҥорор буллаам дии. Ол иһин кэргэммэр хайда эрэ түргээтинэриэххэ наада диэммин хайааммыт хайаабыппыт. Онтон бу Кини компьютерга киллэрэр. иһиттэргэ көстүбүт. Аха, компьютерга киллэрэр оһуорун барытын онно били станокка уже быстара буолбут. Оччо уже били үлэбит арыйаҕа йыр буллаа дии. Онтон бу балар буллаҕына эмиэ кэргэним тугун оҥорон биэрэр, форматын маһынан, онтон булаан уже кожанан хабан бириэн биэрэбин диэн. Дьэ бу маны эһиги эбии дохуот курдук дьарыктанаҕыт эһиги дьиэ кэргэн. Бүттүүн дьиэ кэргэнинэн. Бүттүүн дьиэ кэргэнинэн дьарыктанабыт. Биһи туохпут буоллаҕына ыһыах бириэмэтэ хайын. Онто бу маллаах иһит буоллаҕына хаҥа хайаатыбыт. Токкуйдаабыт мыраатта, онно били хайда эрэ хатанан дьаһаҕалаатыбыт диэбит курдук. Токкуй били эскиһин иин бэйэм оҥоробун. Кэргэммэр этэбил буоллаҕым дьэ маннык оҥоруохха диэммин. Аны кини уже компьютерга киллэрэн иһин. Сакааны үлэлигит төлөтөр маннык оҥорон аттыгын. Онтон били бастаан бэйэбит оҥоробут, онтон дьон сөбүлээтэҕинэ уже заказ буолан. Дьоннорум үөрэтээччибит, ким баҕалаах аны үөрэнэр кэлэр. Төһө бириэмэни ыларый дьэ? Оҥорор да. Оҥорорго. Бастаан өр баҕайы оҥоһоллор. Били эскиһэ токкуйданар, өҥө талыллар, оҕуруота таҥыллар. Онтон уже били баран киирэн бардаҕын уже түпкүүгүн, оҥорорун түпкүүгүн. Өсө туох буолан хаалла була дии? Күннээҕи маннык ааһан иһэн диэ курдук буолан. Аһаа, отону курдук буолар, онтон ыксал буоллаҕына, дьэ били оҕолор иин бары көмөлөһөллөр. Биһи көрдөхпө бу оннук ыллын даҕаны оҥорор туох буотах. Өр баҕайы хайдар оҥоһуллуох курдук дии көрдөххө. Холур биир сыл Көстүүтэ даҕаны үчүгэй. Это оҕолор эмиэ көмөлөһөллөр диэтиҥ. Эра Кристиан. Туохха көмөлөһөҕүнүй? Кыра дьон көмөлөһөөччү маама бар манна кэлэн. Оҥороо таҥааччым, да, кыратык көмөлөһөөччүм свободный время Аны ийэн көрдөрөн биэрэр эн буллаҕына оҥороҕун. Оҥорооччум көрдөрөн туран. Бэйэҥ ити илиигэр дьоҕурдааххын да билигин баҕар уһанарыҥ иин буолуо дуу? Уһаммаппын билигин. Хас класска үөрэнэҕиний? Мин уже студеммын. Студеҥҥын дии. Ханна үөрэнэҕиний? Владивостокка сылдьабын. Владивостокский морской колледж. Мораҕа үлэлиибин. Наһаа үчүгэй дии. Үчүгэй баҕайы идэлээх буолар. Биэриигэ анаан минээн кэллин оччоҕуна? Аһаа, блин, 9 ый муора үлэлээн кэллим бу, ыньана кэллим. Хата түбэһэн эбитчэ. Анаабыт курдук биһиги биэриибитигэр. Дьэ, бу идэҕин хайдах талбыккыный? Арый сэдэх оҕус идэ диэххэ сөп буоллаа дии. Муора. Мин наам бастаан программистка үөрэнэ киирэр гыммытым хахайрыгар. Ну, билигин көрөн баран, лучше муораҕа киһи такойдаабытым. Интернет олорон көрбүтүм. Аннык профессия барын. Кырһача мин путешествуймабытын элбэх страналарга улаатан баран барытаһабын хатаннай. Ата баҕар бу ийэлээх аҕан Калининградка муораҕа чугаһаппыттарыгар махтанарым буолуо да. Онно хайдара муораҕа чугас буолбут. Муораны көрөн баран хаппытым барша плоханин. Уу барыта. Ну хайдара оскуола оҕото дии санаатым. Ато ыал улахана буолаҥҥын дьэ бырааттаргын көрсөҕүн дьоҥҥор. Төһө ахтаҕыный? Дойдугун, дьиэ Муораҕа дьон жестко ахтыбытым хахарин. Охтаабытым. Аспынан даҕаны, маамалахпын даҕаны. Ото бу олох эрдэттэн баҕаран тураҥҥын бэйэҥ сөбүлүүр идэҕин баһылаары сылдьар буоллаҕын дии билин онно үөрэнэ сылдьаҕын. Дьэ төһө эрдэттэн бэлэмнэнэн бу нууччалыы эттэххэ мечтайдааҥҥын баҕа санааҥ туолла? Кыра дьон бу баарбытым дьэ. Ну, Атанна йохоп. Өссө да бары ду? Баран аа билигин найаапка төптөр барар сылдьабын. Эмиэ тоҕус ыйга. Аха, 9-8 ый буолуо. Ханнык ханнык дойдуларга бараҕытый онно? Э, биһи туох диэххэ Worldwide туох международный ха. Онон биһи Португалия дьыппыт, Панамаҕа дьыппыт, бу Турцияҕа дьыппыт, Бразилия, Аргентина, ну бу Америкаҕа киирэ дьыппыт. Да. Наһаа үчүгэй дии. Билигин оттон бараргар дойдугутун уларыталлар, барар хайысхаҕытын. Оннук буола, эмиэ барыҥа же туохпутун дьарбыт, путь-путун дьарбыт буола. Онон тиийдигит, хараабылга тохтоотугут уонна тахан күлүйдээн киирэҕитигин диэкут. Үллээн бүтэн баран свободный прямая куоракка тахан көҥүлүүлэр. Үчүгэйдик кырдьык дьэ то кырдьык баҕа санаан туолбутунан диэххэ өссө даҕаны элбэх сири дойдуну көрүөҥ турдаҕа дии үчүгэйдик үөрэннэххинэ Атын тыл тас дойду тылларын билэҕин дуо? Английскай эрэ билэбин. Аа, атын уопсай тугун дии. Основной язык үлэлииргэ онно. Дьэ кытаат, ситиһиини эрэ баҕарабыт. Аха, дьэттон кэлэр иккис уол. Валентин. Бэйэн тускунан кэпсээ, билиһиннэр. Оскуолаҕа үөрэнэр инигин? Ох та. Аа, хадыр оскуола оҕолорун курдук. Утокко үөрэнэбин Графский берег, Намский техникум Группам буолла мастер общестроительных работ. Уу былырыын киирбитим, ол идэҕэ билин иккис курспун. Үчүгэйдик үөрэнэ сылдьабын, практикалана сылдьабыт. Онно Дьоҥҥуттан чугас эбиккин дии. Чугаспын. Сваркалыыбыт, онно кирпич уурталыыбыт. Оннук. Дьэ бу удьуор бу кэллэ быһылаах. Аҕатын маарын эмэ аҕата эмиэ сваркалыыбын диир. Тутаах киһигиттэ. Аамай бу түөрт уолтан хаамай творческайбыт буол. Тонон инникитин өссө творчество төрөрүнэбит. Григорий дьэ бу уолаттардаах киһи быһыытынан сүрүн иһин биир иитии аҕаҕа буолуо дии уолаттары кытта эн элбэх талтыһарыҥ буолуо дьэ идэ талалларыгар игин эн көмөҥ манна туохха быһылааҕый Ити ити эмиэ үрдээх улахан дьиҥинэн боппуруос. Миэхэ биһи эрэ дьиэ кэргэн буолбатах. Дьиэ Төрөппүккэ дьиэ. Төрөппүттэргэ баралары үрдээх улахан туох. Ата мин олох били идэ талалларыгар олох мэһэйдэспэтэҕим. Просто мин кинилэргэ тугу сөбүлүүргүтүн ис санааҕытын истиҥ диибин. Уонна олох мэһэ олох тугу да таллыннар мин главное биһи төрөппүттэр өттүлэриттэн биһи поддержкара өйүүбүт эрэ. Ол иһин олох ити өттүгэр олох мэһэйдэспэтэхпит. Ол тугу сөбүлүүллэрин кыра бэйэбит көрөбүт ба. Ол иһин ол өттүгэр ону маны көмөлөһөн игин эрэ биэрэбит. Элбэх хайысхатан биир хайатахха талан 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 били араас өттүгэр иһин биир били кэпсэтэҕи игин буоллаҕа дии араас темаларга эгин онно били оҕо интириэһиргиир буоллаҕына араас бэйэтэ ол тематын элбэхтик кэпсиир хайыыр иһин диэбит курдук. Бу улахан уолга холобур ийэбит остуолга сүөрбэн туох уурбута Карта. Карта мира. Уонна аһыы олорон ол картабытын иин көрөр этибит хайыр дойдулары үөрэтэбит. Кыра даҕатта. Ону бу улахан уолбут үрдээҕин билэр этэ бу дойду бу дойду диэн бу океан бу туох оннук. Тону хайдары киһи иһин биир хэрэйэр эбит оннук курдук. Көстөр эбит дии. Көстөр аха. Ото ти эбии дьарыкка сылдьаллар дии. Холобура ну бу улахан уол ордук тугу сэҥээрэр этэй эбии дьарык өттүгэр? Эбии дьарыгар кыра дьон дьиҥинэн үстүрүк сүдү уруһуйдуур этэ. Бу маннык икки хаастаан сылдьар дьуруһуйан туран уруһуйдуур этэ. Онтон кэнники наар били компьютер кэлбитин кэннэ наар компьютерга олорор буолбута, наар ону үөрэтэр буолбута. Компьютер түрүмэ күүстээх. Туох диэбэт. 11 күн кинигэ хоруйбута бу улахан ол. Ол кинигэтэ литреска таһаарбыта, хайаабыта. Молодец. Эһиги оттон бу төрөппүттэргит эмиэ маннык талааннаахтар да тарбахтарыгар. Мин ийэм Намнааҕы педагогическай колледжы бүтэрбитэ эмиэ. То оннотон туох диэххэ сөбүй? Хаха дьоно буоларбыт быһыытынан һин биир илиибитигэр һин биир кыра туох эрэ баар буоллаҕа дии. Ыллыбыт, көрдүбүт, оҥордубут диэбит курдук. Куттаммакка оҥорон иһэр. Куйаар ситимиттэн мин көрөҥҥүт дуо лөтөр? Куйаар ситимиттэн аһаа, ити идея, идеятын мин хороҕо онтон ылам. Үксүн идеябыт бу ийэбит буолар. Идея толкуйдуур, мин буоллаҕына били тугун оҥоробун. Хайдах оҥоһуллуохтааҕын, хайдах туруохтааҕын, туга хайдах буоларын игин. Ону онтун оҥоробун мин. Мин. биир билиэтэргэр хара үлэтигэр үксүн эн Аха, хара үлэтигэр материалын булааһа, булааһына, талааһына. Эр дьоннор биһэн илиибитин өрө уунан барабыт. Аа, оннук курдук аха. Эр дьоннор. Онто бу дьэ иһин биир билиҥҥи кэмҥэ нуччалыы эттэххэ реклама иһин биир элбэҕи быһаарар, киһи хайдах эрэ атыыта урбаанньыт киһиэхэ атыыта үчүгэйдик барарыгар иһин биир эбии үөрэхтэр игин бааллар дии. Бу манна үөрэнэҕит дуу, бэйэҕитин хайдах сайыннараҕытый урбаанньыттар буоларгыт быһыытынан? Эһи, аха, ити урбаанньыт тугар Дьокуускайга 2017 сыллаах ами үөрэнэ сылдьыбыппыт курсы туох кэннэригэр манна Fox Pro-лар игин бааллар дии олорго игин үөрэнэ сылдьыбыппыт онно элбэх били кыра бизнестаах дьоннору кытта көрсүһүүлэр игин буолааччылар олорго игин сылдьааччыбыт Бэйэбит даҕаны куйаар ситимиттэн көрөммүт үөрэнэбит. Аха, онто дьэ бу Эльвираттан ыйытыахха, биир бу киһи олоҕун аҥарынан, бу бииргэ тэҥҥэ биир дьыаланан дьарыктанар киһи тэҥҥэ биир хайысханы көрүөн наада буоллаҕа дии. Аха, бу манна эһиэхэ холобура туох эмэ ыарахаттар бааллар да? Биир хайысха дии. Биһи основной үлэлээх буоллахпыт дии. Онтон Ото мин Манан эрэ диэн буолбатах дии. Аха, бу буоллаҕына били хобби курдук, онтон били дополнительный доход курдук буолар уонна Ох, улахан ыарахаттар хуох бы поддержкалыыр буоллаа дии. Мин били маны умайан аай кэлэбин дьону гыныахха диэтэхпинэ, аха, кини били оҥорор ону. Аны ыарахаттар онно Дьэ бу икки улахан уолаттар нууччалыы ааттаахтар эбит. Оттон икки кара хахалыы ааттаахтар. Дьэ бу туһунан кыратык кэпсээн эрэ. Ити ити буоллаҕына 2016 сыллаахха буолбута. Мин Кореяҕа күүлэйдии баран сылдьыбытым. Онно баран баран олох күүскэ күүскэ олох ырайга бэрдэрбитим. Онно буоллаҕына кореецтэр ыйыталлар ол. Эн аатын кимий дииллэр. Григорий диэн. Аны ити нуучалыы аат дииллэр. Аха вот атын хахалыы ааты ыйыта сатыыллар буолла. Мин Григорий нуучабын. Фамилиябын этэбин эмиэ нуучалыы этэбин буолла. Эмиэ нуучалыы дииллэр. Дьонно харайга бэрдэрбитим онно дьэ. Хайдах хахабын диибин онно биир да хахам даата суох туох да суох. Ол иһин ыртык кыһыйбытым онно дьэ кэлэн баруу бу үһүс уолум үһүс уолбар кэргэним беременна этэ. Онно кэлэн уже уже өйбөр киирбитэ Дьулустаан онно барыта хахалыы барбыта. Дьулустаан оскуолаҕа үөрэнэр. Дьэрэ Дьулустаан хаһыс кылааскыный? Үһүс. Үһүс кылааскын. Ханна үөрэнэҕиний? Начальный. Начальный класска, да? Намга. Хаһыс кылааскыный? Какой класс? Третий. Эбии туох дьарыктааҕый? Үөрэх таһынан тугунан дьарыктанаҕыный? Кини космоһа хайыыр, онтон тугу муораны муораны хайыыр үөрэппитэ. Дьон отой ынырыктык туохтаан туран үөрэппитэ муораны. Онтон балыктары барытын билэр этэ. Глубоководные рыбы дии-дии барытын ынырык элбэх кинигэлээх дьиэтигэр. Онтон буллаҕына космоһын тириһэргээбитэ. Эмиэ онтон Титаник туспа-туспа хайысхалар дии. Сахалыы ааттаах оҕолорбут нууччалыы хаҥараллар эбит дии. Онтон нууччалыы ааттаах оҕолорбут сахалыы хаҥарар буолан хааллар. Хайдара маннык силбэспэт курдук онтон бүтэһигэр оттон туора силбир силбэһэр диэн улааттахтарына диэн баҕа аналлар. Сахалыы хаҥарар буолла үрдээҕин. Ээ үрдээҕин. Им биир ото кыра сылдьан кырдьык нууччалыы уһуйааҥҥа сылдьыбыт иһин буолан биир билим биллэрэ буолуо дии. Робун саҥарар бириэмэтигэр Робун онно хайаабыт этэ. Оттон ити биһи каналбытыгар холобур тоокуйун көрдөрөөччүгүт холобур мультиктары не. Ото көрөөччү. Билин эйгэтэ миэттэн хахалыы буолуо дии. Аха, сахалыы класска үөрэнэр. Сөп-сөп. Отон Эльвира ийэ быһыытынан дьэ уолаттарын туһугар иһин биир долгуйарыҥ буолуо дии. Аһаа, ити улахан уол олох ыраах илдьэр эбит эһигиттэн дьэ. Ахтылҕаҥҥытын хайдах таһаараҕытый? Онтон Кэлэ турар дуу, бэйэҕит бара тураҕыт дуу? Ох, көрсөҕүт. Кини бэйэтэ кэлэр. Аха, уонна били ыал улахан оҕото буолан эбээлээҕэр ордук били сылдьыбыта. Аха, били биһиги студенты сылдьабыт иин буллаҕа дьон эбээлээҕэр барар кэлэр. Ол иһин кэлэр биһиэхэ сылдьар онтон эбээлээҕэр барар. Эбээлээҕэр барар уонна чэ айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Билигин эмиэ айылҕаҕа баран кэлиэхпит. Оҕолору Оттон ыал улахан оҕото буолан иһин биир эрэл, эппиэтинэс киниэхэ элбэҕэ буолуо дии. Хайдара маннык туох этиэхпин баардым. Аны кыыс оҕо хайдара кэллэр диэбитэ. Григорий. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт, дьиэ кэргэҥҥитигэр барыта этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Бу курдук урбааҥҥыт өссө даҕаны сайда турдун диибит. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас угуйукка барыахпыт, ол кэннэ биэриибит үһүс түһүмэҕигэр көрсүөхпүт. Дьэ биэриибитин иннин диэки ыытабыт, кылгас угуйук кэннэ биһиги биэриибит иннин диэки барар. Оҕону сатаан иитиэн, олох дьолун билиэн дииллэр. Онон биһиэхэ бүгүн дьэ оҕо иитиитигэр эмиэ бэйэлэрэ сүҥкэн кылааттарын киллэрэ сылдьар Неустроевтар дьиэ кэргэттэр ыалдьыттыыллар. Прасковья, Гаврил, Айылхан, Айсен, Бетти. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ билсиэххэйиҥ бастан туран Дьокуускай куорат олохтоохторо буолаҕыт, эһиги дьиэ кэргэндэ хаһан тэриллэн, ханна билсиһэн ыал буолбуккутуй? Ким хаҕалыырый дьэ? Биһи 2001 сыллаах билсибиппит. Онтон 2003-кэ холбоспуппут, онтон 2004-кэ кыыспыт бэти. Онтон уолбут Айылхан 2009 сыллаахха, онон кырабыт 2011 сыллаах. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буллаххыт. Онон күннээҕи түбүккүт, хасыратан эрдэттэн хааланара буолуо күҥҥүт. Прасковья күннээҕи түмүккүтүн кэпсээн эрэ баһаалыста. Оҕолор оҕолору көрүү-истии буллаҕа. Асырда эрдэ турарын аһатан сиэтэн үөрэххэ атаартаан. Уонна киһи барыта эми бэйэтэ үлэлээх, дьарыктаах, ону таһынан дьиэ үлэтэ бүппэт ийэ киһиэхэ астааһына, өрө тардааһына. Ол ону таһынан бир уруок аахтааһына эмиэ баар. Төһө да улаатан испиттэринин хонтуруол. Уонна бэйэбит тус иллэҥ кэмитиэр дьарыкпыт. Күммүт оннук ааһар. Дьоттон Гаврил бэйэн тускунан билиһиннэр эн хайа дойдута дьаҕаны? Мин Бүлүү хаҕыныгар төрөөбүтүм. Онтон хэттэлээхпитигэр былаана Абый Кэбэргэнэ диэн дэриэбинэ көспүт. Бэйэм былаана билигин Саргляскайга реабилитационный центрга логопедынан үлэлиибин. Онно буоллаҕына оҕолор хибээстээхпин оскуола туохпун бүтэрээт даҕаны үөрэхпин бүтэрээт даҕаны Эдьигээҥҥэ баран учууталлаабытым. Онтон кэлэн мин интернакка үлэлээбитим. Онтон бу реабилитационный центрга дефектологынан кэлбитим. Онтон директорым Зинаида Семеновна Максимова сүбэлээн логопедка үөрэн диэбитэ. Заочно түөрт сыл онно үөрэммитим. Онно бу билиҥҥэ үлэлии сылдьабын. Логопедынан. Логопедынан. Ото же Прасковьяны ханна көрсөҥҥүт билсиһэн? Биһи биһи балаан 2001 сыллаахха пединституттар уруттуохха ити Кирова 19 корпуска итиннэ билсибиппит. Мен кинаатон курсингтан мин кытта заселяйда олордубуттара. Ол онно билсибиппит. Прасковья хайа дойдута сылдьаҕын? Мин төрдүм үөһэ дьааҥы буолар. Табалаах нэһилиэгиттэн сылдьабын. Бэйэм пединститутка үөрэммитим. Оттон би үксэ бары педагогическай тохтаахпыт. Үөрэхтээхпит. Пединституту бүтэрэммин Эдьигээҥҥэ баран үлэлээбиппит. Эдьигээн Баахынайыгар, онтон Бэстээҕэр биэс сыл контракт баар этэ дии, эдэр учууталларга диэн. Оннук биэс сыл үлэлээн кэлбиппит. Оскуола директорын үлэлээбитим биэс сыл. Онтон манна кэлэн бараммыт эмиэ араас оскуолаларга үлэлээн баран бэйэбит уже тус дьарыкпытынан дьарыктанабыт билигин. Зато тус дьарыкка киириэххэйиҥ, үчүгэй баҕайы дьэ билиҥҥи кэмҥэ биһиэхэ бу төрөппүттэргэ биһиги республикабытыгар сүрүн кыһалҕаны таарыйар. Билигин оҕолор үчүгэйдик бу дорҕооннору ситэ хаҥарбат, үчүгэйдик хаҥарбат даҕаны оҕолор элбээтилэр. Дьэ манна эһиги бу туһалаах дьарыккыт туһунан кэпсиэххэйиҥ. Ити хот үлэлээн бүтэн кэлэн баран холобур манна куоракка үлэлии сылдьан бэйэбит тус дьарыкпытыгар мин былаана кыра кылаас оҕолорун дьарыктыыр этим. Ол сылдьаммын Эмиэ логопед дии? Хас үһүс төрдүс оҕо эбэһэт туох эрэ туохтаах нарушениелаах буолар Ону көрөн баран уопсайынан дефектолог логопед өссө үөрэҕин эбии баһылык хаһыппабит диэн толкуйдаабытым. Уонна бэйэм ол үһүс үөрэҕим дефектолог, төрдүс үөрэҕим логопед буолар. Онон биһиги билигин биир интэриэстээхпит, логопед буоламмыт. Хаххалыы материал олох аҕыйах. Үксэ барыта нуччалы программа, нуччалы материал. Ол иттен бэйбит бу оҕолорбутун кытта хахалыы ол барас материалларыгын толкуйдубут. Онно бу холобур бүгүн оҥоһукпутун иллэ кэллибит. Ону таһынан Бу биһи көрөбүт оттон бу иннибитигэр Веббук. Улахан баҕайыда Бу хуруктаах. кыра уолбут Айсенчик проега. Бу болан Айсен бэйэтэ кэпсиирэ дуу? Айсен Айсен Кэпсибин да. Айсен иккен кэпсээн дьэ. Тутан көмөлөһүөххэ. Бу буллаан Оо, интерестээх. Ол кынама бу нуччалыы атак. Сахалыы мин бар. Аманнык арыйан биэрэ. Бу Бу русский язык, уонна бу математика дии, холобур бастакы табыллааны туохтан хайыыбыт. О оскуола үөрэнэ барарыгар бу туох хайыыр. Ханнык туох принадлежностаах буолуохтааҕа дии, холобур оҕо билиэхтээх. Уже алтыс айттаһааттан дии бу оскуола. Бу хас сааһыттан билиэхтээҕий? Бу биэһит алтатыттан чэ, алтатыттан хэтэтиттэн хэ. Бу ханнык туох наада буоларын оскуолаҕа барарбыт диэн аха бу уроктарын бу оҕо туран баран суунан тараанан баран аха бириэмэтэ времена года да билиэхтээх бу блюдатбыт ону таһынан буоллаҕына бу туох да бу математика русский уонна язык оҕо эмиэ биир билэҕит хас оскуола класса иһин биир нуучча тыла баар математика баар аха бу Уонна буолла биһи буолла бу урут 2011 сыллаахха оҕоҕо эрдэххэ диэн республиканскай хаһыат таһара сылдьыбыппыт. Аха хас да сылы быһа үлэлээбитэ. Аха ону таһынан ону тукабытын эмиэ хайааммыт бу сахалыы туох хайаабыппыт бу сахалыы лото Бу холобур өйүн сайыннарар бу. Аха өйүн сайыннарар. Уна бу холобур бу маннык лото уурталаан кэбиһэбит. Аха, бу маннык хаста даҕаны бу үлэбэр реабилитационный центрга мастер-класс бөҕөтө көрдөрбүтүм. Аха, холобур өтүйүө диэн буолла. Ол аата өтүйөнү көрдүбүт да бу. Вот. Ити курдук мэкчиргэ барыта сахалыы. Аха. Сөй бай маннык бу туохтаах те. Аха бу. Ойуута эмиэ хахалыы. Аха, бу холобура көрөн даҕаны өйдүөн сөп, уонна бу тэҥэ бу холобура туох диэн сөпкө хуруллары нигин эмиэ. Оннук. Саамай сөпкө таайта. Зрительный памятка. О развитиетыгар сүрдээх наадалаах. Ону таһынан Бу буллаҕына Айсен бэйэтин үлэтэ диэтигит Айсен. Айсен үлэтэ. Дьэр Айсен кэпсээрэ бу маны олоруоххайын. Айсен миэстэҕэр олор уонна дьэ кэпсээ. Бу хаһыс кылааска сылдьаҥҥын диэн бу үлэни оҥордун? Эйиэхэ ким көмөлөстө? Төрдүскэ мам ийэм көмөлөспүтэ. Бу нуучча тыла, математика, лото. Саха тыла. Саха тыла. Саха тыла. Бу хас оҕо бэйэтин тугун билиэхтээх, гербатын, былааҕын. Аха. Ол курдук бэйэм бастакы үөрэҕим географпын. БГФ-ны бүтэрбитим. Аха, ол иһин бу планеталар эмиэти. Аха. Отто Бойсен, бу үлэҕинэн төһө элбэх күрэхтэргэ кытынныҥ? Конкурстар. Оо, наһаа элбэх. Но. Миэстэлэһэҕин дуо? Аха. Хаамай үөрбүт конкурсун ханныгый дьэ? Оо. Өйдөөн хаалбыт. Билбэппин даҕаны. Кыттыбыта элбэх быһылаах. Аха, наһаа элбэх. Дьэ маладьыас, өссө даҕаны хайыннара тур. Дьэ баҕар оттон ийэлээх аҕаҕыҥын эмиэ удьуордааҥҥын кэнники маннык үөрэхтээх баҕар киһи буолан улаатыаҥ диэбэт да. Сөп дьатта салгыы оҕолор эмиэ бэйэлэрин кэпсээннэрин истиэххэ. Кыыс эмиэ эһигини батан уһуйааччы дии. Аха. Кэпсээ бэйэҥ тускунан. Мин бэйэтиммин Умка диэн детский сад үлэлиибин иитээччиннэн. Билигин кыракый уһуйааҥҥа үлэлиибин. Былырыын оҕолорбун уже выпусктаабытым, уже оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаллар. Оттон аатыҥ интэриэһинэй дии. Мин олох хаһан да истибэтэх аатым мин истибитиҥ ту. Туох суолталааҕый? Бэйти диэн урут биһи бары өбүгэлэринэн арахсар буоллахпыт дии. Ону бу папам дойдутугар Бүлүүгэ Кыргыдайга Бэти диэн өрүс баар. Күөл, күөл, күөл. Өссө уулусса ааты Бэти диэн баар. Вот ол Оннук ааттаан. Бу ким Хомус Уйбааны билэргит буолуо? Хомус Уйбаан ааттаабыта. Таайым. Таайым. Ийэм бигэ төрөөбүт убайа. Өбүгэлэригэр чугас сырытын диэн буолуо дии. Оччоҕуна олох кыра оҕо эрдэҕиттэн бу аата. Төрүөхпүттэн. Төрүөхпүттэн. Киһи барыта ыйытара буолуо ээ? Ыйыталлар аҕай. Ким даҕаны уонна билбэт саха аата буоларын. Бары соһуйаллар. Дьара айылхан үтүө күнүнэн. Оскуола үөрэнэҕин. Сун СВФУ-га үөрэнэн ити университетскай лицей. Ээ, хас курс буоллун? Онус класс боллум. Онус класс. Ага, ити лицей. Аа, ырылыйыыга. Аха. Аха, онно үөрэнэҕин. Сөп, сөп. Туох хайысхатыгар? Лингвистическая подготовка. Би инне английский язык үөрэтебит үчүгэйдик. Уонна эссе эбис французский или японский на выбор. Мен французский ылбытым. Сөп, сөп. Очо француз тылын үөрэтэҕин? Аха, уонна английский углубленно. Наһаа үчүгэй Дьэ туох дьарыктааххыный иһин биир бу Үөрэх таһынан. Үөрэх таһынан иһин биир бу маннык үлэннэн дьарыктанаҕын дуу? Чинчийии игин үлэтигэр? Мм, Холобур тугунан? Бу кинигэ. Кинигэ. Кинигэ, аха. Э, бу аха. Көрдөрөн кэбиһин. Бу маны тох мин проектым хэттис классно оҥорор этим вообще. Ити мин Аха, туох туох баары дьити кинигэҕэ? Ити маны задачалар игин баалар би Саха сирибитинэн. Саха сирин туһунан. Математика, математическая, она логика. Аха, бу манныттан эбии үөрэх курдук ду? Аха, эбии үөрэх курдук. Учительдар игин вообще бары баран үрэхтэрин хэп. Оҕолор игин эмиэ тоже ити тох ОГЭ-ҕа игин көмөлөһөр баар. Практика ориентированные задачи диэн бар. Олох жабанна Айылхан Неустроев диэн хуруктаах анал эн оҥорон таһаарбыт кинигэҥ эбит. Жабаны төһө элбэҕи таһаардыгытый бу? 1000 тираж. Оо, элбэх ээ? Атыыга барда ду? Ол биһи баллаана Биһи Хака Республикатыгар хас биирдии оскуолаҕа библиотекаларыгар бэлэх кудугу татлаабыппыт. Төһүстэн тахса кинигэ. Оннонтон бэйэбитигэр көмөлөспүт, өйүл буолбут, чугас дьоммутугар, табаарыстарбытыгар игин түҥэппиппит. Атыыга диэн аҕыйах устук ол, ону бичиккэ туттарбыппыт бүттэ. Туһалаах буоллун диэн. Туһалаах буоллун диэн. Онус класс оҕото холуур кинигэ. Иккис класстан өссө хаҕалаах. Былырыын тохсуска таһаарбыта. Бар дии. Тохсус класс оҕото. Мин тохсус класска холуур кинигэ таһаарым диэн эбэр туох ханаа була. Молодец, айылхан. Ото манна төрөппүттэр өҥөлөрө улахана буолуо диэн этиэххэ наада буолуо. Бэйэтэ туох баай Байылхан үөрэххэ үрдээх талааннаах алдьархайын хайыыр салаһар кэпсэтэрэ ситэрэ бу биэрэрэ үчүгэй дьоһуннаах баайтык туттан олох биһиги студиябытыгар киирэн кэлбитэ. Дьэ инникитин туох идэни баһылыаҥ этэй диэн ыйытыахха. Туох үлэһит буолуоххун баҕараҕын улааттах? Мин специалист по международным отношениям буду. Онно атын эмиэ тас дойдуларга барыаххын баҕараҕын? Аха, тас дойдуларга. Онно сахабы сирин эмиэ маннык кэпси кэпси сылдьаар диэн Кэпсиин бу. Олох умнумаар хэп. Умнубаппын хаанда. Ача манна студионну хаалыаҥ дуу, атын дойдуга бараары былаанныгын? Атын дойдуга былаанныыбын студент барарга. А так Москваҕа игин ханнары учиться, например. МГИМО наһаартык баарыбын. Уонна бу кинигэбитин быйыл быйыл химир үлэлиир. Ити лингвистическайга үөрэнэрин быһыытынан мантыбытын быйыл сахалыы уонна английскайдыы переводтаах электронный варианын таһаарабыт. Тоҕо диэтэр атын омук сирдэрин туһунан холобур биһиги историяҕа туохха барытыгар үөрэтэбитти. Оннук же атын омуктар холобур биһи хаха хирбит туһунан биллин диэн. Бу холобур хаамай хаха хиригэр туох биллэр эттиктэр, туох эрэ интэриэһинэй фактор эҥин тустарынан оҥоһуллубут задача булла ди. Ара аны бу задачалар була барыта плюс-минус эрэ буолбакка, эбии көҕүрэтии төгүл түҥэтии буолбакка, дробнай, диаграмма, истиэпэннээх, хитинник араас-араас туохтарын салааннан арахсан тураллар инне. Ол аха итини электроннай вариана нуччалыы баар. Ол онно биһиги перевод на якутском диэбит курдук онно манна английскайдыы диэн. Ото бу айылаах үлэлэр элбэх киһи бириэмэтин ылаллара буолуо дии. Ааҕыы, билии дии, аха сити докумуон даҕаны өттүтүгэр эккирэһитэһии элбэх ылара буолуо дии. Оннук. Барытын бэйэтэ ааҕан хайырда. Аха, оттон сүбэлэһэбит иккиэн сылдьаммыт. Кини үксүн бэйэтэ хайыр, мин была били кырата корректировкалаан биэрэбин. Бу Библиотекаттан хайыгытту билэҕитту лөтөр маннык интернет ситимиттэн ылан ду. Хаамай туһаммыт кинигэлэрбит буоллаҕына били туох Якутия Самое. Самый-самый диэбит курдук баар этэ дии. Папа мин географ буолла. Мамабыт аны математик. Үс отутаҕы уон үскэ төгүллүбүн диэтэххинэ да раз этэр. Аны хатай хаамай бастакы биһи быһаттис класс таһалыырыгар география этэ дии. География в цифрах курдук этэ. Онтон постепенно биология, литература, ханнык барый? Общество знаний. Аха, итинник араастары барытын эбэн киирэн барбыт история аңин. Араас тугу хайысханы барытын холобуртутар. Ото ти хим бир үлэ, үөрэх, ону таһынан эбии дьарык, өссө бу маны таһынан бу иһигит бэҕэт таһарар буллаххыт илэ. Хайдах бириэмэҕитин аттараҕытый? Манна то Дьокуускай куоракка кистэл буолбатах, айаммыт даҕаны элбэх бириэмэни ылар дии. Аха, дьэ хайдах аттараҕытый бириэмэҕитин? Түүннэри күнүстэр Түүннэр олор ахан элбэх буолар аха. Асыдаңыдаары диэри. Ол баар. Улахан күрэхтэргэ кыттыһаргыннахпытына ыксал буоллаҕына оньута оһох түүннэр олоробута. Бу проегынан айылхан хүрдээх элбэх күрэххэ кыттыбыт, хүрдээх элбэххэ бастаан биһирэммитэ. Былырыын Москва баран эми кыттан кэлбиппит, э быйыл. Онно мүһүрдээх биһирэнэн кэлбитэ уонна олох маннык тылбаастаан кырдьык таһардаххына өссө олох үчүгэй буолуо эбиттиннэр. Үлэлээбиттэрэ бэйэлэрэ эмиэ. Это бэйти билигин эмиэ бэйэҥ идэҕин баһылаан олороҕун. Дьэ оннуттан хим биир кэнники киһи улаатан баран биирдэ кэннитин эргийэн көрөр, бу төрөппүттэрим миэхэ тугу биэрбиттэрий диэн киһи толкуйданар, хим биир түмүк курдук оҥостор дии. Эйиэхэ дьэ бу төрөппүттэриҥ хаамай үчүгэй хаачыстыбаны, ирдэбили туохха биэрбиттэр эбит диэҥҥин толкуйдуугунуй билигин? Выносливость, да? Инин диэки ахайбакка туохха ахайбакка бара тураҕын. Бу бечибин буллаана кахыртааны бэм оһажан тусталынан дьартанар этим. Аха Олимпийскай резервайын дьартана сылдьыбытым. Умулла бу кыспын кикбоксиҥҥа биэрбитим. Республика хасса тугуллаах чемпион каталог. Кикбоксинг. Алыттарар эбит. Андар Дальний Востокка бар балах. Мама ол тагын тойыр. Аты бу кыһы берерге диэр иягат утарыласпатаҕа да. Хайдах кыһы маннык Онтон Бастаан оттон аха. Мама эми спортсменка хүрүк. Аха мин эдэр да жан хеппететим. Аха олох атаҕар олох үчүгэй. Ата хитен ылаҥгын ыал булан олорор эбит. Соҕолонон. Биге баа таһааран бу үлэ боҕото үлэлээ. Уонна биэси планы ол эдьигээҥҥэ тахпытынан бииргэ сылдьыспытайын. Аха ол иһин хин би ман наар учууталы үөртэ барабыт маабыт директор мин география Оскуолаба тыаһаджарбын. Оскуолаба тыаһаджар буолан хин би ман хайаан кэбистээди уже. Хайдах Аха, ол иһин эмиэ билим бу воспитателлы эмиэ педагог коло. Удьуор ситиме буллаата. Удьуордаахан диэби курдук буолар. Оттон биһи төрөппүттэрбит билигин төрөппүттэр биһигини үксүн көрөллөр. Онон хим биир хайдар эһиттэн сүбэ ама курдук биһиги кэтэһэбит билигин холобура төрөппүт оҕотун бу кыайын мин оҕом хаҥарбат быһыылаах, үчүгэйдик ханнык эрэ звуктар хаҥарбат дорҕооннорго дьүөрэлээбэт диир буоллаҕына, ханнык сааһыттан уонна ханнык кэмҥэ кини болҕомтотун ууруохтаах? Өйдөөтүм. Мин бэйэм туохпутунан этиэм һэт, опуппунан, бэйэм туохпунан. Мин бэйэм көрөрбүнэн иккиттэн, икки аҥаарыттан уже внимание бырыгыахха наада оҕо. Бу тоҕо үчүгэйдик хаҥарбатый диэн, тоҕо бу звуктара суоҕуй диэн. Хэп, уонна буоллаҕына, өтө хорохтор буола хайыылларый Ача оҕобут саҥарыа дииллэр. Үөттэ биэһигалы күүтэллэр. Онтон биирдэ өйдөөн ханаан көрбүттэрэ олох аһараата, бириэмэ араата. Бириэмэ бэйэҕит билэр. Ону, ону түргэнник ааһар. Ити туохтан буола төрүүтэ? Мен бар холобур телефонга ин охтон хаалбыт. Аха, мен бин итин этиэм. Аха, бу хорох төрөппүт буола хайыры дии. Не в обиду дии холобур этэбин. Телефонну биэрэн кэбиһэллэр хорохтор, ха? Бэйэлэрэ эмиэ телефоҥҥа олороллор. Ол баар кистэлэҥэ Кистэлэҥэ Аха. Ону буллаан ити телефоҥҥа олороннор оҕо билин YouTube наһаа хайаан оҕолор саха оҕото эмиэ сахалыы дэриэбинэ сахалыы хаҥарар оҕолорбут нууччалыы хаҥарар буолааллар. Ити эмиэ YouTube туга, холобур интернет туга дии. Сиэҕэ бобулаах приложение. Аха. Сөп. Онтон була мин буллааны саамай хүбэлиэм этэ төрөппүттэргэ. Самай золотой бириэмэ оҕо саҥарарыгар түөрт, биэс, алта эһэттэ. Сааска хаама түһүнүөххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, ити хаама ылынар саастар диэн көрөбүн, бэйэм көрүүбүн. Онтон ол кэннэ ыараханнардаах буолар диэн. Төрдүттэн сэтэр сааһы. А так оҕону кытта кэпсэтээн олох бу олох ньылбат даҕаттан. Уже бу бастакы а, у диэн үөрээһинин иһитиннэ уже хаамай бастакы кэпсэтиһэ халыныахтаах эн биир. Уонна холобур биир аастаах оҕо уже баһаамай баахаҥырар булуохтаах. Биһиэхэ биэс аастаах оҕолор хатааҥырбат оҕолор кэлэллэр. Холобур ити улахан уже нарушение буолан хаалар. Олиттан олох эрдэтиттэн хаба тутан оҕону кытта саамай главное кэпсэтиэххэ наада. Кыра эрдэҕинэ кэпсэтэр аһаҕалаатыбыт, оччоҕуна улааппыттарын кэннэ ол бу специалистэр, логопедтэр балыыһалар кэрийбэт туһуттан кыра эрдэҕиттэн бириэмин хүтэрэн кээһиэххэ наада. Оны ти моторика дииллэр дии. Мелкая моторика. Моторика бу илиинэн тутан Бу илиин бу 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 хотуртаата төрөөбүт күнүм буолбута 16 сентябрька. Ону бу оҕолорум үлэ бэһэр тахпына ген оҥорунна бу бу оҥорбуттара. Бу папа наар аҕабыт наар Үлэтиэр туһаныа диэн. Алексей Гольдеров Аха, бу була мелкая моторика. Бу мелкая моторика холобур бу хорох оҕолор билэҕэтси шнурдарын баанын Өргө хатаабат бу тимэхтэрин тимэхтэнэн испэттэр. Аха, бу чахы бу оҕо бу мелкая моторика. Аха, бу связанная мелкая моторика, хэ, речевой кытта. Холобур оҕоҕот кырадаҕыттан төрүөҕүттэн бу подушкалар туохтар быпалла дии. Оҕон наар бу маны массажты сытар. Бу оҕо аттыгар сытар. Ол сүбэлиибин төрөппүттэргэ. Олох маннык массажтай наар маннык хытаарыҥыт телефоҥҥа да хатан, кинигэ да ааҕа оҕотун биирдигиттэн хотя бы тутаатан массажты сытын. Мелкая моторика бу. Радияккайнара туох баар эбит. Иһигэр олох көрө хатыы. Пашымын кытыкасыттан. Бу оҕолор кыттаҥырбыппыт. Бу булан лягушка Бу холуур чэ ыр букуону хатаһаҥарбат киһи Бааллар. Ону биһиги ыр букуону холуур хаҥараргар айаҕын арый да аһаҕас буолуохтаах, тылыҥ үөһэтиис кырсыстар буолуохтаах, ону аҕа айах көрдөрөргө ону арый да ыарахан. Онтон маннык буоллаҕына үчүгэй баатык баһаараҕын. Холобур, бу курдук үөһэ ыстатыахтаах. Шы букуон аһатаан хаҥарбаттар ыс букуон хаҥаралар дии. Тылыҥ үөһэ булуохтаах уонна кэннин диэки барыахтаах. Бу курдук холобур эмиэ бу курдукунан көрдөрөҕүн. Оччоҕуна оҕо будан үчүгдүк көстөр, ким чем эн айаххын өҥөй олоруохтааҕын. Хэп. Аха, оннук лягушка болар. Бу бу баллаанам оҕо бу на ощупь хэп тутан бу хас тимэх паарын аахтарыахпын хэп биир, икки, үс, түөрт Аха. Ол же курдук геометрическая фигуралар да эмиэ на ощупь. Оҕоҥ бу манна уже илиитинэн чувствуйдаан эмиэ Квадрат, төгүрүк баар, үс муннук баар диэн. Тыы, олох. Билиҥҥи оҕолор ти идэлээхтэр этэллэринэн билиҥҥи оҕолор чувстволара суох дииллэр. Кыайын тутан-хабан били элбэхтэ туудаҕаны илиилэринэн тыыппат, иҥин буоланнар ити хаҥаларыгар эмиэ бэриллэр буоллаҕа. Бэриллэр аха. Эпикалы биһиэттэн хаҕана оҕолор тутан-хабан төрөөт даҕаны хараазы таһырдьа бадарааҥҥа диэби курдук буоллахпыт дии холобур. Билиҥҥи ол аха. Дьиҥинэн биһиттэн туох да атына суох буоллахта. Урут да төрөөбүт, билигин да төрөөбүт оҕо. Уонна бу оҥорбут дьарыкпыт, дьаһакпыт былаана бу Айсен идеята этэ. Нууччалыы уонна хахалыы тылбаастаах. Тоҕо диэтэргин хахалыы материал олох аҕыйах логопед. Олонно олиттан бу хахалыы тылбаастаах. Эһи маны күннээҕи үлэҕитигэр туттаҕыт? Туттабыт. Гаврил. Гаврил, маны камера көрдөр. Холобур, манна ким ханна олороруй диэн, аллара үөһэтигэр, онтон аллара туга нууччалыыта эмиэ бар. Ыт уйата. Холобур, маны ылатлаан кэһэллэр, аны оҕолор буланнар шипканан холбууллар. Ким тугу сири ынах тугу сири, оту сиир. Манна или хатлаан кэбиһэн, оҕо бэйэтэ көрөн ким тугу сиирин. Илиитинэн үлэлиир даҕаны. Илиитинэн да үлэлиир, өйүнэн даҕаны үлэлээн барар. Илиитин эмиэ кэҥэтэр буоллаҕа дии. Уонна туох ити Ирешка эмиэ сүрдээх оҕо төбөтө үлэлээтэҕинэ сүрдээх туох туһалаах эмиэ оҕо төбөтө эмиэттэн үлэлэһиэхтэ не только бу туох буолуохтаах эҥин эрэ түктүөхуохтаах төбөтүнэн мэйитин үлэтиэхтээх Эмэ сыыһа урталыахтарын эмэ сеп сыыһаллар уонна маннык холбаанары кэспэттэр этэллэр ыт уҥуоҕу кирэр диэн холобур полностью сиир кирэр диэн эмиэ араарыахта бу маннык көрдөрөр бу былана били артикуляционные упражнениялар Биир аайы оҕолорго холобур. Вот так держи-ка. Бу качель. Олур, аха. Биһи былаан маны көрдөрөбүт ти, аны хырыайынны көрдөрбөккө оҕо уже өйдөөтүн диэн. Маннары көрдөрөн кээбит очаан кини бу хачыйта маннык оҥорор этим диэн өйдүөхтээх. Аха, ити курдук бу холур хүрдээх элбэх туох эмиэ. Часики. Бу булан эмиэ борустой подручный били туох этэй? Медицинскай палочкаларга холобур оҥорбут. Дара Гавриил ити үчүгэй баһахалы Бу булан хахалы пазл диэбит курдук һэ. Оҕо буллаан бу мана хомуйар эмиэ бу. Бу маннык уурталаан бу. Адьас кыра оҕолорго диэн буллаҕына маннык квадратнай. Бу адьас кыра оҕолор. Онто улахан оҕолорго аха улахан оҕолорго була маннык пазлынан. Өйүллэтээһин. Миини. Дэтон бу манны эһиги үлэҕитигэр туһанабыт диэтигит. Бу баланы Холобур и, е, а, ҕа. Дорҕоон. Урук була хлопок это ди. Холобур массыына. Хас дорҕоону иһиттин үс. Билим булаана хакалыы чуорааннар тыастарынан истэллэрин холобур. Дьэ бу баччалааҕы оҥорор дьэ киэҥ билиилээх төрөппүттэртэн эмиэ ыйытыам этэ. Дьоттон төрөппүт элбэхтэ оҕотун кытта кэпсэтиэхтээх уонна дьарыктаныахха наада диэн буолуо дии. Прасковья манна дьэ туга эбии этиэҥ этэ? Оҕону кытта хайаан даҕаны төрөппүт олох кэпсэтэрэ наада. Кэпсэтэрэ наада. Ол иһиттэн буоллаҕына төрөппүттэргэ сүбэлиэм этэ. Оҕолоргутугар телефону биэрэн кээспэххэ, эбэтэр тугар ыйыта кэллэхтэринэ, ой, тохтоо, ол кэнниттэн билим хоох игин диэн буолбакка, төһө кыалларынан кэпсэтэ сатаан, Внимание внимание уура сатаан, билигин биһиэхэ олохпутугар ити саамай күндү. Уонна оҕолорбутун, оҕолорбут баһаалыстаттан бары доруобай буоллунар, Элбэхтэ саҥардыннар. Бары талааннаах буоллунар. Хайаан даҕаны оҕолоргуттугар саҕалаары гыннахтарына, ол ону эбэһээт өйөөн, төйөөн хайыахпытын наада, поддержкалыахпытын Махтанабыт Неустроевтарга эһиэхэ бу курдук өрүүтүн иллээх-эйэлээх буолуҥ, өссө даҕаны туһалаах дьыаланнан дьарыктана сылдьыҥ. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги эһини кытта аныгыс көрсүөххэ диэри диибит. Көрсүөххэ.